emociones de las personas. En la siguiente nota le contamos las principales señas de alerta que debe tomar en cuenta. El 80% de los casos de cáncer de laringe están relacionados con el consumo de tabaco, ya que el humo daña las células que recubren la laringe y favorece el crecimiento descontrolado de células malignas. Sin embargo, existen otros factores que también aumentan el riesgo. Y yo nunca consumí tabaco, pero trabajé con mucha gente fumadora alrededor mío. Entonces, esto quiere decir que no solo el fumador directo, sino que también el fumador pasivo está expuesto a que pueda desarrollar un cáncer. Ronquera persistente, tos frecuente y dificultad al tragar son algunos de los síntomas a los que debe prestarle atención. Una ronquera que no tiene una razón, porque solo es la ronquera. No hay fiebre, no hay dolor, no hay otros síntomas. Pero también puede una persona tener una tos persistente, seca, que no se calma y que no mejora ni con medicamentos. Este diagnóstico no solo afecta a la salud física, también tiene un impacto emocional profundo. La pérdida de la voz, los cambios en la apariencia y las limitaciones en la comunicación pueden generar depresión, ansiedad y aislamiento. Nuestra fundación, que es una esperanza, tanto al paciente laringectomizado como a sus familiares, que se puede volver a tener una vida, ¿vea? Se puede volver a hablar y hay esperanza de cambios. Entonces, somos una fundación que genera este impacto positivo. Porque quedarse sin voz es un impacto tan grande que muchas personas entran en depresión. Y hay personas que por la depresión mueren, no por el cáncer. Ante este panorama, Funda Habla ofrece un acompañamiento integral a los sobrevivientes de cáncer de laringe, brindándoles terapias para desarrollar nuevas formas de comunicarse, así como apoyo emocional y psicológico durante su proceso de recuperación. Un informe de Carla Araníbal.